Mire Sultan, bugün biz ne yapacamız? Qaysı tatlısından pirog. Maşallah. Bunıñ içün bizge ne kerek? Yımırta, yağ, Maşallah. şeker. Qaysı tatlısı? Un. Maşallah. Başlayıq? Evet. Başlayıq. Birinciden ne qoyamız? Yımırta. Qoyamız. Soñra ne qoşamız? Şeker. Qaç tane qaşıq? Üç qaşıçıq, e, qızım? Ve çırpamız. Çatalnı alamız ve çırpamız. Yımırtamıznı çırptıq. Endi ne qoyamız? Tuz qoştıq. Soñra soda qoşamız ve un qoşamız. Un qoştıq. Un qoştıq. Endi ne yapacamız? Yağ. Yağnı erendelecemiz, e? Qana, al yağ ve erendeni. Yağımıznı erendeledik, endi hamur basamız. Mısır unundan olacaq, glütensiz. Eki tögerek yaptıq. Bir danesi dolapqa qoyacamız. Buzdolapqa qoyamız, e? Ekincisini qayda qoyacamız? Tavağa yerleştirecemiz, e? Tavanı başta yağlaymız. Yağla. Yağladıq tavanı. Endi balaban hamurçıqnı alıp, tavağa yerleştiremiz. Hamurımıznı yerleştirdik, endi ne qoyamız? Tatlı. Qaysı tatlısını yerleştiremiz? Qana, qoy. Bu pirognı farqlı tatlılardan yapmağa mümkün. Hamurnı erendeleymiz. Ekinci keseçikni üstünden erendeley. Eger hamur yımşaq olsa, onı unğa batırmağa mümkün. Biz hamurnı tıydıq. Endi? Endi cevizni qoyacamız. Üstüne ceviz qoyamız. Qoy, qızım. Soñra qayda qoyacamız? Fırınğa qoyamız. Nasıl tatlı oldu?